of Ukhrul Town Taxi Service Executive Committee, UTWA Local Taxi, yang on 23 November 2023. Time na 11 jing sāna. Teokha langhaira. Chiwuivang pheomiranu. Venue na Bakshi Ground. Moderator hi Grayson Guru, VP UTWA. Opening prayer hi Ojā Joshua Zimik, Pastor, Pumrei Baptist Church. Chieina keynote and welcome speech hi CH Khating, President UTWA. Chieina declaration hi Mark A Lithing, Honorable Caretaker Chairman, ADC. Chieina closing prayer, Ahao. Ahao. Okay. Ahao, Vehicle in Charge, Tangkhul Naga Long. Hongvu. Chiwui thili ithumna chā mangkhangarum program la sāngaida lei. The program hi mathang mathang eina sāpai khavai ina aja rāmida khaleiya ishiwui Chairman Caretaker li ringkaphā ningshi phongshokda lei, kala langmeida aja ishiwui Additional SP hi arui taxi hiwui controlling board kaji ashi SP wui eina mi kathum, kala ishi caretaker wui eina mi kathum da ashina controlling chairman, chairman na phālaga aja hithāda program khuirā khamina kaji hi yaruili katongli hāngkhangaina. Aja ashi 11 member bingli declaration sāmiki kajina. Da hikathā program rāshung khuirā khamiya Varivarali ningshi khami eina ngasoda ithum saikorala program hi phālāk eina sāda khavai sāhaosa. Chieina ina rimeikapta ishiwui haokaphokwui seihā hi ishiwui yaohomali atam mida lei. Meikapta Varivara mangāli seihā masāranglakha awui khangatei khuirā khamang pāshokvāki. Romans 11 wui 36 li kathāda hāngngaida lei. Ot saikora ana kasāna, kala awui mangā eina khaleina, kala awui vang khalei sāra, Vareli katang mavaila tekmatei chingranu. Chi khalei sā sā. Sāshap pangshapa, reikhamataiya Proho Ishāvā. Nana okathuiliva reisang khavai apong ngarānmi, haksang khavai pangshap leimi. Proho chiwui vang aja Ukhrul town hili UTWAna ot mangā vālāk eina sāda lei theilaga ningshiya. Ajala yak ringkaphā program chiya declaration eina authorization wui program mikada nawui rao ithumli kazipda lei. Hiwui vang chief guest sāmida khaleiya nawui rao ithumwui caretaker li pangshap milu. Nawui mathun eina Prohona declaration mira, authorize sāmira. Heng ngasoda ya Varivara, UTWAwui member saikorali nawui sokhami chipemmilu, pangshap ngarumsangmilu. Kala aja singkāda lei program saikora hi nawui ming tekmatei khavai sāvaimilu. Ya Proho ithumva kum atam hina leiya. Rāzangkahaiya driver saikoralila nawui sokhami lungli hikathā ringkaphā program hi ngarumngasakta ningyāng phungsāngasakmilu. Kala member saikorawui vang ningkashi mida lei, mathānthup eina otram ngathā khavai ngachomilu. Kala ithum saikora akashika mali hamsangda lei, program hi nawui ningkachāngli haophokta ringphālāk eina kupsang khavai, Proho ithum nawui sokhami kapona. Jishu Khristawui ming singhaoda lumashanda shimda khuimilu. Amen. Yarui akasha pāngkhuimi scho. Ningshilei rao zali. Ina hāngkhanga khana aja taxi, Ukhrul Town Taxi wui vang eina, hiyākha saktan ranlaga ishi 382 aja taxi register chang, kha arui hili rāda khalei yangakha shākha makāki jidai. Kha ithum cooperation hi khamathā vāda kajipa hila phongshokngai. Kha keynote hi ishiwui President li atam mida lei. Hello. Repeat. Moderator na atam khami vang ningshilei. Lailasoda aja taxi, local taxi wui maramli ithumli khokkha sākhala, sākhavai da, vāzangda khaleiya, khayāshi kapaiya ADC Chairman, kala Ukhrul District wui Additional SP, lailasoda Pungmei Baptist Church wui Pastor, kala Tangkhul Long wui pung sāda Ojā Hao, athum saikorali ningkashi, Taxi Association saikorawui sāda ningkashi salam midalei. Ringphāya hithāda zimiksho chingya khamathā ringsoda, aja local taxi wui maramli ithumli khokkha sākhavaiwui declaration atam khuirākhami chiwui vang Proho Jishu Khristali ningshiya. Ara ithum tāhaida leimari atamli ithum khokkha yangkasāra kaji chi, akhavābingli ithum saikorawui ningkashi mashok yangluishitdalei. Ara ithum mangā mathāda muivākhavai sāsa. Kathānabing saikorawui rākatom sākhami chili ithum katomda ithum khokkha yangkasāsa kaji chi, taxi owner bing, kala driver bing, kala committee bing saikorali sāmikahai chi ithum mamalailaklā sāsa kaji chi, taxi saikorawui on behalf sāda, kala khayāshipaiya chairman kala khayāshipaiya Additional SP, Yaokahoma, athum saikorawui mangāli, ithum saikorawui on behalf sāda ringphā ningshimidalei kaji chi hānglaga tanghaowa. Ningshinaire President li, President Udua. Arui ithumna, arui ina pāshok khalibing hina, hivak rāningmilaga Chairman na declaration chi khuikāmihaosa, khuikāphai sāhaosa. Chieina ina ning pāshoka, athumna avuvuili shokmilaga shokningmiranu. KVS Rocky, convener, co-convener li Khanmayo Horam, mathang mathang eina. Khanmayo Horam, co-convener, then Chimeikhai, General Secretary, then SK John, Joint Secretary, RSM Yuthan, Treasurer, Vreyo Unglen, Accountant, Information Secretary na Ngamshang Vashum, Ramshang Shang, Executive, KL Kenan, Executive, Benjamin, Executive, Vreso Sheriff, Executive, athumbing chinala, apam hiva. Okay, okay. Ukhrul Town Taxi Service Controlling Board wui Secretary sāmida khaleiya, ithumna khayāshi phungki kaji, Ukhrul hiwui Additional SP, hili kazipda khaleiya, Long, Naga Long, Tangkhul Naga Long eina kazipda khaleiya, represent sāmida Ojā Hao, Uduwa wui President kala awui colleagues bing, Uduwa Local Taxi kathar sāmikahaiya convener kala awui colleagues bing, hili pamda khalei ishiwui khararnaobing, kathānaobing, kala hili kazipda khaleiya Aja Ukhrul town li service mungphālāk eina sāmida khalei taxi wui mapubing kala taxi thaoda khaleiya nathum saikorali rimeithuida iwui shong eina kala ishiwui controlling board office shong eina ringkaphā nayangkung phongshokda lei. Ithumwui laalila ithumna shāching kajiya, united we stand, divided we fall. United we stand, divided we fall da hāngkahai lei. Leishiya ishiwui taxi thaoda khalei kala taxi mapu saikorali hāngkhangai pava, ithum khokkha yangkha kasā, Vareshinao ngasāhaoda ithum khokkha yangkha kasā chili sokhami lei kajipa hi rimeithuida i hi hāngngai. Arui declaration masārangakha nathumli ina matālāk eina ina akha khani hāngkhangai pāna, ithum hi khokkha yangkha kasāwui alungli machuakha shichinlakha, machuakha sālakha, society akhawui alungli, registered body akhawui alungli ithum ot sāra kajiwui vang eina aja yang ot sārālaga ithumwui alungli thuikahai atamli misunderstand, phap tāyong ngoklaga leikasā saikora chi ithumna nothang ngarok hailaga khokkha kasā chili leikashi lei, leikashi khalei chili ithum akha eina akha chiming khangarok katongkha leisāra, zangsāra kajiwui phap katāwui alungli ithum aja hikathā akha eina akha phap tāshingkhui ngaroklaga, thengsung ngaroklaga ithum khokkha yangkha kasāwui alungli aja ithum chapta khalei chi i rimeithuida hāngkhangaina. Declaration hi aja ashi thāda kha, mi thāda khali aja ishiwui on behalf of controlling board, taxi wui, machang chāda arui aming kaji pāshokmira. Ashi thāda kha hina convener na thanglaga awui team, nathum hina aja Ukhrul district li ishiwui team hina thanglaga shop zang, kakai katek saikorali ithum yangsangmi. Langmeida nathumna yangsanglaga nathumli khavā khangachā, mungpei makaphei khalei tharan, ithumwui registered body, UTWA registered body, ithum parent body akha sāda leidalei kaji chi nathumna mamalaialu. Nathumwui kazat kakāli kala nathumwui otsin hikathā sākhangarum saikoralila athumlila ngasanglaga nathum hi kavā khavai sālu. Kakhane point li, aja onthuilaga ithumwui local taxi hi local ngavā, loco ngavāsa jihaokida, loco chila aja ithumwui parent body sāmida khaleiya UTWA hili Ukhrul taxi pāshina thanglaga, local taxi na thanglaga kathāda sāsikhala kajipa chi nathum ungsangvālaga, katharan eina yangshoksi, kathāda khuimira kajipa chi nathum program semhaolu. Kha ishiwui controlling board, ishiwui shong einava, aja eina haophoklaga, arui eina haophoklaga, nashi chi kathāwui alungli loco chi yangshokhaolu. Loco chi makazangbing, colour makābing, Ukhrul town li mazangserlu. Ithum hi phap katā, khokkha kasā, yangli kathāwui alungli ithum okthuiki kaji. Kachikathā mina phap tākhayon, phap makatā society zangshon. Chibing chila ithum phap katāwui alungli athumla phap tāngaseksa, phap tākhangasek maningla, ithumwui alungla otsak khavai, ithum akha eina akha khokkhui ngarokka, thengsungkhui ngarokka, chiming ngarokka, ithum ot sāvā. Kachikathā mi china authority li mashitsangla, mashitla, longnao chili, kala registered body chili, kala ithumwui UTWA local taxi li phap tānguilaga sāyon vāyon haiakha, chi athum chili ithum shong einala maringkaphā, makhamayā, athumli mikhangayi, sākhangayi chi ithum action khuiki. Ara ashi thāda kha hina, aja onthuilaga Ukhrul town li local taxi wui authorized, ashili legitimate authorized chi ashili mikhaira kaji hi yarui saikora mangāli hi declare sākahai. Ara chairman na thānda ishi invitees katongala salam shokhuisa, aja kathar taxi bingli, chonga cho, stage li, dais li pamda khalei, chonga cho, please, cho, cho, ishi police bingla cho, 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 ashi program sākhuisi ya. Ara hibing hina, ringhaoki hina, hibing hiwui alungli, microphone wui through eina thāda, pongaiye, pongmina kahāng sālu. Avāva, Varivara, masot eina nali, masot khami eina thāda, ningshi da phongshoklei. Aja zimiksho, Morjan Rikhai zimiksho atam tharanli, Utvana, Proho hikathā program khuida, ithum saikora Proho ningyāng khaung eina, Proho haira, sanghaira ningshi. Ya Varivara, aja kathānabingla kapangda, athumna vārāda khalei zingkumbinglila, thāda khalei Proho somi. Eina ngasoda aja member saikorana Ukhrul District hili, hithāda association society li vāda khalei, Proho mikumoni athumwui kharing kharakli, teomeikha thuipaiwai, ringphāmeikhavai da kharingla zangra, kha khamataiya kharingva, Tangkhul ruichumnaoli, makathukali, khangazanali, kala reikasang, phākasang, ot mangā pawui alungli, vāmeikhavai, mathuipaimeikhavai da, Proho hithāda, athumna service mida khalei hi, Varivara, nawui lukhamashan tāshunglu. Athumna service mida khalei, athum otwui otsak hi eina, makathuka, kakazā, kakhanabingna, ningkashi khamiya, masot khamiya, Utva ngasālākranu. Varivara, kathāna eina haophokda, member saikorali, nawui sokhami, nawui lukhamashan chi, leimichinglu da, Proho Jishu ming singda seihā kasāna, ningshilāk haira, program hi nana haophokda, changda, ningshilāk haira, nawui lukhamashan ithumli tāshungmichinglu da, tui leida, ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. Hithāda, ishi kazip preilaga, announcement akha khani sāuke. Yarui katongana ringphārāk eina hithāda mapung phārāk eina rākazip khami theilaga ningshi kachang ithum zatva kaji, zingkum atam hili, nathumwui katonga mi chi, ithum atam kachida ningchānga. Kala ithum akha eina akha cooperation hi ngaroklaga zatva khavai sāsa kaji hina ithumwui kapangkā kahai ishi tharāda kawui on behalf eina leida khalei town hili ply sāda khalei taxi owner driver saikorali nathumli khayākashi eina cooperation mikhavai kapona kala kachihānna. Rimeithuida, hithāda kazip preilaga, ithumwui authority, district authority wui eina, kala longnaowui eina, kala leikasā Utva kala Utpasawui executive bingna hithāda rākatom khami vang kachangkhat ningshiya, member saikoralila ningkashi latluida mingai. Ithumna thuikahai atamli follow sārākahai kala longnaobingna hi sākha yarui sheba kasāli phāmeira kaji leipapamhaokida. Ithumwui member kaikhana pain makasā leisākha, chila pain sāmikhavai hithāda kazip preilaga latluida request sālaga kapona. Ithum akha eina akha katom ngaroksa, makachā leila, kapan leikapai leisāla, chipa chi mathang mathang eina machuk mamānsa. Kha ithum akha sāda, machu akha sāda ithum akhana kaji theikhavai, hithāda sāsa jikahai chili comply sāmikhavai saklāk eina member bingli kachishatna, kala kapona. Mathang mathang eina ithumwui zatva kaji hi ithumna office set up sāhailaga yaruili hithāsai kajipa chi chitheimi mamānki, nathumna atam khuishoklaga hithāda rākazip khamiwui vang, katom khamiwui vang, khanao sāda ningshi kachangkhat haira kaji hānglaga tamhaowa.